Tardi, awe mainta, nos yama bo danki Señor di por ta ku nos. Señor, den momentonan aki Señor ku nos ta bai deal ku un tópiko sumamente serio pa loke ta trata nos salbashon. Ta di amor yuda nos enfoká Señor kaminda bo ke pa nos enfoká, komprondé lokual ku bo ke pa nos komprondé. Asina ku nos no ta simplemente un baidó di iglesia, pero ku nos por bira realmente bo iglesia, ku finalmente tin ku yega na bira triunfante i pa finalmente ta prepará pa topa bo den den e nubianan di shelu i biba ku bo pa eternidat. Pero Señor, e konfushon ta grandi. E enemigu a sa di gaña henter mundu manera bo ta bo palabra ta bisa den Revelashon 12, 9 i Juan 8, 44. Henter mundu ta su naturalesa ta di gaña hende. E ta e tata di mentira. E ta e ladron ku a bin pa hòrta, mata i destruí. I nos lucha no ta kontra karni i sanger, sino kontra e prinsipadonan aki, e potestatnan aki, Señor, pero nos por vense solamente den e nòmber di Kristu Hesus. P'esei awe, Tata, segun ku nos ta studia e tema, laga kada persona ku drenta komprondé ku nos lucha no ta kontra karni i sanger, ku huntu nos tin ku lucha kontra un enemigu komun i ku nos tur tin ku vense, pero e úniko forma pa vense ta di ta na banda di Hesus i su bèrdat. Danki a Dios, usa mi komo bo instrumento un bia mas pa presentá e studio aki i tur ku tin ku subi laga nan subi drenta pa skucha e bèrdatnan aki pa e tempu aki. Nos ta pidi gradisí, Tata, sperando ku abo lo guia mi i kada un di nos den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Oké, manera ta kustumber, kòrda sigui share bisa nan ku nos ta bai drenta. E tópiko ta serio, mi rumannan. Nos no por afòrd di laga niun hende afó ku nos konosé. Nos tin di bisa nan ku e kos ta bai kuminsá, pasobra en bèrdat e kòki ta hopi serio. Dus, ègt ègt serio serio share e mensahe pa e rumannan por drenta. E ta di gran nesesidat. Ok, mi mes tambe sigui un kop pareu aki pero nos ta bai ègt bai kuminsá. Ok, ok, su mand'é tambe di ATS. Ok, mi rumannan stimá, bia pasá kiko nos a deal kuné? Nos a trata di Ya bo sa nos a kue e nos a kontinuá riba e parti nos a mustra tambe kon eigenlijk kon kon mi bisa atrobe e kon tur henter mundu ta maraviyá tras dje bestia, henter e mundu eigenlijk ta rumbo pa sigui e bestia aki manera nos Revelashon 13 ta mustra nos. Dus eigenlijk nos ta mira un marcha òf un marchamentu pa kana yega òf drenta Babilonia bèk, pa drenta bou di e paraplü bèk di Mama Babilonia i nos a mustra kon nos organisashon tambe a wòrdu di hijack na 1957, e kambio di doktrinanan ku tabata hasi nos e pueblo distintivo, oke, ku un mensahe pekuliar, un mensahe apart, e mishon pa liberá hende for di sklabitut manera Lukas kapítulo 4, 16 en adelante ta mustra nos e mishon di Hesus ta e mishon di nos. Promé Juan 2, 6 ta mustra nos si nos ta bisa ku nos ta permanesé den dje, nos mester kana na e mesun manera ku el a kana. I Juan 4, 34 ta mustra nos ku Hesus no a bin pa hasi su mes boluntat, sino boluntat di esun ku a mand'é, i su kuminda ta, Juan 6, 38, pa hasi e boluntat di e Tata. Right? Dus nos ta mira ku esei ta mester ta di nos tambe awe, hasiendo e boluntat di Dios, predikando simplemente loke E a manda pa prediká, i no simplemente loke hende ta bisa, mandamentunan di hende, manera ta bis'é tambe den Mateo 15, Bunita asina boso ta pone e mandamentunan di Dios un banda pa sigui den e tradishon di hende. Ok, dus, e ta sigui bisa tambe ku boso lepnan boso ta adorá mi, ma boso kurason eigenlijk ta leu for di mi. Alright, dus palabranan solemne Hesus a papia na e liderazgo dje tempu ei den den dilanti su disipelnan pa nan por mira ku hey wanta e kos ta serio. Salbashon ta serio, enemigu no ta hasi wega i Dios ke reskatá hende for di e kadenanan. Ta p'esei e serie di mensahe aki awe, part tres, pasobra ta un mensahe pa hasi hende konsiente, no ta un mensahe pa bringa kontra iglesia mama, e organisashon, e no ta un mensahe pa, pa lanos bisa, pa kritiká iglesia, Iglesia Adventista su organisashon. No, e ta un mensahe pa wake hende op, e ta un mensahe di amor, e ta un mensahe pa hasi hende konsiente unda e seftamentu ta tuma lugá i tambe pa hasi hende komprondé ku nos no mester ta un churchgangersnan, ok, bai do iglesia simplemente, pero nos mester ta kristian en realidat. Dios no ta bin buska bai do iglesianan, e ta bin buska kristiannan, esnan ku a represent'é, pasobra ta nan solamente ta bai wòrdu persiguí. Kòrda bon, Hesus di boso lo wòrdu persiguí pa kiko? Pa kousa di mi nòmber. Mi nòmber, Kristu, kristian, mi mi siguidónan, pa kousa di ta mi siguidó, a, ta di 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 ta di ta kopiá mi, p'e rason ei nan lo Persiguí boso, manera nan a bisa Pedro, bo ta parse un ku ta kana ku Hesus. Bo tambe ta mesun ko kuné? Bo mir'é? Dus e followersnan real di Hesus, ok, no ta e churchgangersnan ta follower di Hesus, sino e kristiannan ku ta sigui Hesus unda ku e bai, manera Juan djes, sorry, Revelashon 14, versíkulo 4 ta bisa, esnan ku ta sigui e Lamchi Unda ku e bai. Esei ta e siguidónan real, e kristiannan real, manera Hesus a bisa den Juan 14, 15 tambe, A, na esaki nan lo sa ku boso ta mi disipelnan, si boso tin amor un pa ku otro. Na esaki, no pasobra bosnan ta den e ministerio aki, no pasobra bosnan ta hudiu òf bosnan ta esnan ku ama yama pa pa prediká evangelio, no, si bosnan tin amor un pa ku otro. Enton e ora i mundu lo mira, ah no, esaki ta e karakter di Kristu, dus e hòmbernan aki mester ta kristian. A mir'é? Ok, unda nos a keda mi ruman stima? Part tres. Nos ta kontinuá awe den esaki. Romanonan 2 versíkulo 29. Bo ta kòrda nos tabata papia ken eigenlijk ta hudiu, ken eigenlijk ta e hudiunan di bèrè bèrè, e e adventistanan di bèrè bèrè, pasobra e preokupashon tabata ta ku hepa mi nòmber pa wòrdu kitá, ok, pero nos preokupashon mester ta no p'e wòrdu kitá òf skibí òf butá aki bou riba tera, ergens den un registro, den un administrashon, nò, nos tin ku pèrkurá Pa mi nòmber, pa nos nòmber ta skibí na unda? Den e buki di bida di shelu. Right? Ok, Romano nuebe, dos, sorry, 29. E ta bisa, Pasobra no ta esun ku ta hudiu di pafó ta hudiu, sino ken? Esnan ku ta hudiu di. A ta hudiu ni di hudiu di pafó ta hudiu, ni sirkunsishon, manera ta sigui bisa, no ta loke ta wòrdu hasi di di pafó, ok, ma hudiu ta esun ku ta hudiu di kiko? Ke ta bisa? Di paden, un ta bèrè? Esun ku ta hudiu di paden t'esei ta ril. Wak awo. E ta bisa un hende asina su elogio no ta bin di hende, sino di Dios. Of lain bai, m'a bula un pida, 29. Ma hudiu ta esun ku ta hudiu di paden, i sirkunsishon ta esun di kurason, segun e spiritu, no segun lèter. Un hende asina su elogio ta bini, no ta bin di hende, sino di Dios. Unda awe nos ke pa nos elogio bin? Bo mira? Di hende o di Dios? Kua ta esun? Ha? Kua nos ke awe meinta, mi ruman stima? Kua elogio? Di unda? Di unda nos ke pa bin? Na promé lugá, Revelashon 3:9, Mira, lo mi laga esnan ku ta di e snoa di Satanas, kende ta bisa, ki nan ta bisa? Nan ta hudiu. Tur hende por yama nan mes hudiu, pero i no ta, ma nan ta gaña. Dikon? Esei ta bisa, Mira, lo mi hasi nan bin postra nan mes na bo pia i laga esnan ku Mi, laga nan sa ku mi a stima bo. Ok, dus i nan bo ta mira tin un grupo di un, ke men tin e grupo ta di splits, hopi ta yama, poko ta skohí, hopi ta yama nan mes e ora ei hudiu, e ora ei adventista, pero ta yega un kaminda ku nan tin ku bai sa ku hey, esnan ku nan a a label ei, esnan ku nan a bisa ku ta disidente ei, nan laga, Dios ta bai laga nan mira ku realmente el a stima nos. El a stima bo, el a stima e e e X personanan ei, e fiel siguidónan di Dios. Ok, Revelashon dos nuebe. Tin ruman ku ke les'é? Awe nos ta bai stòch un par di kos fofelu. Tin rumannan ku ke, tin ruman ku ke les'é? Revelashon dos nuebe i Promé Juan dos diesnuebe. E ta riba screen. Mi duna un hende mas tin oportunidat pa lesa dos tèks. Ok, no hende. Ok, mi ta kere. Mi ta lese, mi ta lese. Ok, bon, bon, dal bai. Ok, Revelashon dos nuebe. Mi konosé bo tribulashon i bo pobresa, sinembargo bo ta riku, i e blasfemia di esnan ku ta bisa ku nan ta hudiu i no nan no ta, ma nan ta un snoa di Satanas. I un Juan dos diesnuebe ta bisa, Nan a sali for di nos, ma nan no tabata realmente di nos, pasobra si nan tabata di nos, nan lo a keda serka nos, ma nan a sali bai, pa sali na kla ku nan tur no ta di nos. Aha. Ok. Dus, den otro palabra, nan a sali for di nos, pero nan no ta realmente di nos. Ok. Ok, ban avansa awo. Boso awo ku ta bai sinta mes mes. Kisas hermana Glenda por lesa esaki tambe. Awo ku ta bai, e ta, e ta bai drenta. Kuminsá ku e nos pen ku nos blachinan, boso awo nos ta bai drenta den e asuntu mes mes. Ya. Hesus a mira Nataniel ta bin serka dje. Juan unu vèrs 47. Hesus a mira Nataniel ta bin serka dje i a bisa di dje, Ata un berdadero israelita, den kende no tin mintira. Ok. Dus ata un berdadero israelita. Ke men e ora ei, mi rumannan stimá, kora bon, nos ta studiando ketu bai, ketu bai ken ta e real adventistanan i ken ta e fake adventista. Kora bon, e parti promé di e tema aki ta e ken realmente ta adventista. Pasobra hopi bia hende ta bisa an paso e hende kisas dor ke no ta di link of dor ke no ta kai bou di ekis rama of ekis konekshon of ekis instansia e ta di link dus e no ta un adventista di shete dia. I awe nos ta bay wak biblikamente ken realmente ta un adventista di shete dia. I nos a studia kaba na prome parti kaminda nos a mira ku e adventistanan di shete dia real tin e doktrina tene duru komo nan base. Ok, e adventista real ta esnan ku tin e mensahe. Ok, pasobra otherwise bo tin djis e nomber pero bo no ta nada, bo ta meskos ku kualke otro di e e e yunan ifo, yunan Babilonia, pasobra dikon bo tin e mensahe eronio. Right? Por ehèmpel, nos a menshoná hende ku no ta kere den e santuario. Ok? Hende ku ta siña ku e santuario eigel no tin un santuario selestial. Nos ta touch, por ehèmpel, e e e e konosido Desmond Ford ku ta siña i hopi otro mas ku ta siña ku hey no tin un santuario selestial. Ok, anto hermano White ta bisa claramente cu e tempo lo yega cu nan lo rechasa e mensahe di di e santuario. Ok, nos tin un otro grupo entre nos cu ta bisa nan no ta kere den spirit di profecia at all. Ok, dus e ningamento dje testimonionan tambe nos ta touch cu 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 e hendenan ta yama nan mes realmente adventista, pero no cu realmente nan ta. Ma mir'é, so e parti pafó por mustra adventista. Pasobra bo ta djis bin iglesia sabat. Pero e realidat ta otro, ora ku Dios scan bo, scan mi, scan nos, ku su MRI, e ta mira den nos ku ey wanta tin un ko ku no ta kuadra, pasobra e hende aki ta profesá ku su lepnan un ko, ma su kurason tin otro ko den dje. Kora bon, Dios tin un MRI. ku ta scan dor en dor di nos pensamentunan. Ok? P'esei ta bisa bo no tin nada skondí bou di bou bou di e bistanan di Señor. Dios ta mira tur kos. E spada ta penetrá te den e tuti wes i manteka di hende su wesu. E ta bisa den Hebreonan 4. Ok. Dus biniendo bèk, e real adventista, e real israelita, anto Hesus a bisa, Ata unda bini esaki ta un real adventista. Den kende kiko no tin? Mentira. Nos ta bin bek riba esei. So nos ke double check ta kiko e ku Hesus ta papia aki. Nos ke sa si awe ainda tin adventistanan berdadero. I si tin, klaro. Ok? Ami abo mester wak pa nos ta parti di esei. Ok, wak awo. Dus, ku esaki na mente, nos ta bai wak kon so kora bon, nos ke sa, wak ami ke sa awe si mi ta real. Abo ke sa awe si bo ta real. Nos a komprondé kaba ku si mi nòmber ta skibí den e registronan di ACMS òf kualke un dje software i boekhouding di e iglesia, nos, esei no ke men nada, nos tin ku wak ke p'e ta den shelu. Laga nos lesa. Tremendo awe nochi. Paga hopi tinu, awe meinta, sorry, paga hopi tinu i nota, kòrda nota, nota. Wak awo. E ta bisa den Signs of Time, 28 di juli, aña 1890, página 427 i paragraf 5. Ke ta bisa? We are, e ta kue Filipense 3:3, kaminda Pablo ta bisa, We are the circumcision which worship God in spirit, wak ke ta bisa? Ku ta anos e sirkunsishon ku ta adora Dios den spiritu i ta regosihá den Kristu Hesus. I, anto e ta sigui bisa, and have no confidence in flesh, nos no tin kiko? E konfiansa den e karni. Tremendo! Ke men wanta? E real adventistanan, nan tin konfiansa, nan no tin konfiansa den kiko? Kòrda bon, e real israelita, real adventista, no tin konfiansa den e karni, den hende, na promé lugá, den Dios, na promé lugá. Hechos 7, versíkulo 51 te 53, We learn from Stephen, dus nos ta siña for di Esteban. Kiko nos ta siña for di Esteban? Ok, e ta bisa, e ta bisa that the Jews were uncircumcised, ok, dus nan no ta sirkunsidá di kiko? Di kurason i di oido. Dikon? Pasobra nan a resistí e Spiritu Santu i no a warda e lei di kual nan a risibí dor di e disposishon di e angelnan. E ta bisa, This is taken in connection with Romans. Nos ta bai ku e un beki. Esaki ta tumá den konekshon ku Romanonan 2, 28, 29, ta proba ku e berdadero sirkunsishon ta di kiko? Kurason. Bo no por mir'é. Kurason ta mente. Nun hende no por lesa bo mente. Dus ei den e berdadero sirkunsishon ta sinta. In harmony, kòrda bon, no den registro di hende, ok? No un kos ku nan ta dal den computer Steven Christina ku ei ta sali ku adrès ku no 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 ta e koi. E registro den shelu, wak e ta bisa? Den e kurason. E ta bisa, in harmony with the this ID, Were the words of Jesus to Nathaniel, e ta bisa, Behold, manera e ta bisa hoy, ata un berdadero israelita aki den kende no tin mentira. Wanta un ratu. Ke men wak, ora nos, ok, un bes ke mi ta bay kue pa mi hasi e komparashon, la mi wanta ke pida ku mi ta bay bisa pa mi sigui. Ok, la mi djis konfirm'é ku Beibel, ok, Kolosense 2 11, tur un hende ke les'é. Colosenses 2, 11. Rápido, sí, e ta riba pantaya. Ok, dal bai. E ta bisa, I den dje boso a wòrdu sirkumsidá tambe ku un sirkumsishon no hasí ku man, dor di e Tremendo. kitamentu di e naturalesa pekaminoso pa medio di e e sirkumsishon di Kristu. Amèn. Tremendo, danki hermana Ruth. Ke men? Den ken? Den ken? Den dje boso, juist, den Kristu boso a wòrdu sirkunsidá. Bo a mir'é? Kende tambe ku un sirkunsishon no hasí ku man. Ke men wanta? Pa ta un berdadero kristian, pa ta un berdadero israelita òf adventista, tin un ko tin ku tuma lugá den mi ku bo no hasí ku man. Ke men tin un kos ku hende no por mishi den dje. Tin un kos ku presidente, pastor, ansiano, laiko, sekretaria no por, e no por mir'é, ni e por mishi kuné, ni maske nan boutisá bo, pastor boutisá bo, tin un kos ku e no por yega den dje. A mir'é? Anto esei Kristu ta bai hasi. Wak awor. Ok? Et, wak, ke men ni maske e iglesia ta di Dios, e pueblo ta di Dios, nan no por hasi koki. Tin un kos ku Dios so por hasi den nos. Wak awor. E ta bisa, anto kora bon, Pablo, predikador di Dios, Israel, pueblo di Dios, gentilnan yamá pa sigui Dios, dus Pablo akinan, nos akinan, ta mirando duidelijk ku Dios ta papiando ku kada un di nos individualmente, Romano kuater djesun, wak ku e ta pone. E ta bisa asina aki, This token, ah, dus e señal aki, tambe ta wòrdu yamá seyo òf siñal. Kon ta wòrdu yamá? Seyo òf señal. Nos bai rápidamente Romano kuater djesun. Den nos Beibel Romano kuater djesun, nos ta studiando awe meinta pa nos por dòbel chèk ken realmente ta un atventista. Oke, wak ke ta bisa. I el a risibí e señal, te ta bisa aki, di sirkunsishon, un seyo di hustisia di fe ku tabata tin tempu ku e tabata insirkunsidá, pa e por ta tata di tur esnan ku ta kere sin wòrdu sirkunsidá, pa hustisia por wòrdu kontá pa nan. Dus kel a risibí un señal. Esei ta e parti pafó, oké, parti pafó, pero tin e parti paden, un seyo di hustisia di e fe ku e tabata tin tempu ku e tabata insirkunsidá. Ke men? Awor, so Beibel ta bisa, Pasobra Abraham a kere i esaki a wòrdu kontá komo kiko? Hustisia p'e. Ke men? Tin un señal, oké, no simplemente esun pafó, e tin un motibu, pero tin un ku ta mas importante ainda ku ta tuma lugá na unda? Paden. Wak ta bisa, After that ye believe, ate aki, ye were sealed with the Holy Spirit of promise. Wanta, bo por mira e Spiritu Santu? Tin un hende den e chat aki awe por bisa mi a mira e Spiritu Santu? Afora bo bautisá bo mira un palomba ba algu por estilo bin riba bo, bo mira bo nomber skibí somewhere ku shelu bo tin un kaminda. Ok, ta un kuestion di fe, no ta berat? Ok, e ta bisa, which is inherent, ok, earnest of the inherence until the redemption of the purchased possessions, ok, possession, ok, dus wat ta i e e, laga mi bisa inherente, e honesto inherente te ora ku e redenshon, ok, di e posishon eigenlijk ku bo a wòrdu kumprá. Pero e ta bisa bo despues ku nos a kere, esei ta e parti importante, nos ta wòrdu seyá ku e Spiritu Santu di promesa. Ke bo no ta mir'é, e ta algu ku ta tuma lugá na unda? Paden, wak awor. Nos no mira nada ainda. In the above cited, ke men di den e teksto ku nos a kohe promé, Romano kuater djesun, e ta bisa den e teksto sitá akinan, Romano kuater djesun, e tin kuater término ku ta apliká na e sirkunsishon. Ok, vis, osea token, ok, token, hopi di nos sa ki ta un token, un sei, un señal, un seyo, òf honestidat. E ta bisa that we, that we are not mistaken in this designating the operation of the Spirit of God in the heart as the circumcision of the new covenant is shown by the following text. Anto, e ta kue Romano mes atrobe, 28, Ok, dos binti i ocho, laga nos skohe rápidamente. Kaminda Pablo ta bisa klaramente wak e kon aki bo tin ku nota nan, mi ruman stimá, awe, awe, awe meinta. Ok, pasobra e tèst ta bai bin serka bo, e preguntanan ta bai kana yega na bo porta, i bo mester sa di kontestá bíblikamente. Ok, sí, bosnan ta bisa, pero Bijbel ta bisa mi den Romano dos 28. Ke ta bisa mi? E ta bisa mi pasobra no ta esun ku ta hudiu di pafó, sucha bon, ta hudiu, ni ni sirkunsishon no ta loke ta wòrdu hasi Di pafó di e karni. Ma hudiu ta esun ku ta hudiu di kiko? Di paden, i sirkunsishon ta esun di kurason, segun kiko? E ta bisa, segun e spiritu, no segun e lèter. Un hende asina su kiko ta bini atrobe? Su elogio ta bini di, no ta bini di hende, sino di Dios. Wak awor. Dus, e no ta un asuntu djafó. Right? E ta un kos ku Dios ke hasi na unda? Paden. Nos t'ei? Rumannan t'ei ku mi ke ta bai? Mi sa si mi tin ku kue break, slow down, fir. Ah? Awor ruman, ruman ta on? On, on. Ok, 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 tremendo. Ban sigui. De Señor ta bisa, Now he which establish us. Now he which establish us with you in Christ and hath anointed us is God who hath also sealed us, el a seya nos, and given the earnest of the Spirit in our hearts. Ke men wak. Kristianismo ta un kos profundo, mi ruman stimá. Bi ta kristian, ta un real adventista, no ta e kos ku nos a kustumá kuné, ah, no ta churchianity, no ta organisashonalista, ta un real adventista ta enteramente un otro kos, ok? E ta un kos ku ta tuma lugá eiden, den bo kurason, e seyo ta wòrdu botá. Wak awor. Pasobra dikon? Wak, kòrda bon, Beibel ta bisa nos ku nos a wòrdu kumprá ku un preis karu, ku e sanger di Hesus. Ok, ke men e koi ta muchu mas ku djis e kos ku bo ta mira ku wowi. Wak awor. E ta bisa, In whom also you are circumcised. Wak, awe nos no ta sirkunsidá manera e hudiunan den promé, den e pakto promé, pero awe nos tin e sirkunsishon sí, pero di kurason. Ok, In whom also you are circumcised Den kende boso a wòrdu sirkunsidá, papiando di Hesus, with the circumcision made, ku e sirkunsishon hasí sin man, in putting off the body of the sins of the flesh by the circumcision of Christ. Ke men di ta den Hesus awoki e asuntu aki ta tuma lugá, no mas e karni pafó, pero e parti paden. Ok? Anto wak kon tremendo ku aki ta. E ta bisa, Dus, all these, tur esaki ta prueba, ok, ku e token, ah, e, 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 e parti honesto, e seyo, of e, e, e pakto nobo, ta e sirkunsishon di e di e dispensashon aki, no ta un part, un kos pafó, un ordenansa parti pafó, administrá ku man, pero e ta algu den e spiri, den, den spiritu, algu interno, algu di e kurason. Anto laat mi bula bai na e parti abou, e ta bisa, Baptism is an outward ordinance, administrated with hands, even as a typical circumcision was. But, bo a mira e wak, awor ta bin e pero wak. Laat mi djis vries un rato akinan. Anto splika un kos chikí, wak, e boutismo nos ta siña, pasobra Beibel ta bis'é, ok, Markos dieseis, dieseis, esun ku kere i boutisá lo ta salbá, ma esun ku no kere ya ta kondená. Ok, Markos dieseis, dieseis, not'el riba bo bo papel, ok, pero, pero, apesar ku e t'ei, no ta e ta promé. Right? Pero en bautismo no ta bin promé, sino promé ta bin e yamada ku e Spiritu Santu ta hasi den nos kada un pa konvensé nos. Anto e konvikshon ei ta hasi nos puntra kiko nos mester hasi. Anto einan Pedro a rospondé den Hechos dos, versíkulo 38, 39, ora el a bisa, I laga na laga boutisá boso den nòmber di di Hesus, Ok, pa kita boso pikánan, pa pordon di boso pikánan, i el a bisa boso lo risibí Spiritu Santu. Ok, dus promé kos, stap número unu, Spiritu Santu e ta obra den bo, den mi, den nos. Dikon? Pasobra nos no tin e koi di nos mes, nos no por mira e koi si Spiritu Santu no mustra nos nos kondishon. Ok? Dus, mirando nos kondishon, mirando ku nos ta un pekadó, kibradó di Dios su lei, e ta bai hiba nos awor den kiko? Den armonia ku Dios su lei. Ok? Anto e ora bo repentí, ora bo konfesá i, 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 i repentí, anto e ora ta bin e stap number dos, e ora ei, Kaminda, òf mi por bisa hasta stap number 3, kaminda bo ta bai hasi e outward ordinance, kaminda e parti ta gewoon demostrá bo, hey, mi ta un siguidó di Kristu, públikamente deklará. But, awor ta bin, the circumcision of the gospel is in the heart. Bo a mir'é? So e boutismo bo ta mir'é, pero no ta e koi ta eigenlijk ta tur e kos, ta e ko ku tin eiden, e ko ku a pasa den bo kurason, e ko ku ta hasi bo adventista, ta den e mente. Ok? In the spirit. So wak mi ruman stima. Osea kuantu hende awe bo ta mira ku a bautisá den diferente kampaña aki aya, pero despues bo ta topa hende den tienda na unda ku bo bai, anto bo ta bisa bon, ey, kon ta brother, bo ta bayendo iglesia, ta kua iglesia bo ta bai? Iglesia? No, mi tin ratu sin bai iglesia, mi ta bai mas. Tantu hende bo ta topa ku a bautisá, pero awen t'ei, òf t'ei, pero tambe kògu nan no t'ei. Dus Dios a mustra nos paso e kos ku tin ku lo tuma lugá eiden a skepe. Wak awo. But, atrobe, pero e sirkunsishon di e evangelio ta den e kurason, den e spiritu, e no a wòrdu hasi ku man. E ta bisa, The destination is so very plain. Bo mira e distinshon, e e distinkshon aki ta asina kla that an error here is inexcusable. Ku ora bo hasi un un no tin chèns pa hasi fout, pasobra tin un distinkshon di loke ta tuma lugá paden i loke ta tuma lugá pafó. Nos a mira e duidelijk, mi ruman stimá, nos a kapt'é. Ok, ta p'esei awe e real adventistanan ta esnan ku Dios a obra den e kurason. So por fonda konta mi ruman, manera ta bisa, manera el a bisa ora ku Samuel a bai skohe David, el a wak yen gai haltu, el bisa, no, esaki ta bai den rei, wowo blou, kabei largu manera manera hola, kiko, hòmber grandi, brasa diki, Dios di, ah ah, no ta nan. Despues lo gata un hòmber humilde i traha nan ta hunga ku e karnénan, ta kuida nan, kiko Dios di te. E di pasobra mi no ta wak e aparensia, sino mi ta wak e kiko? E kurason. Mi tin nada di hasi ku e aparensia, ta e kurason mi mester, e mente mi mester, te mi ke transformá, te den e ta un berdadero israelita, ei den e ta un real adventista di shete dia. Right? Wak awo. All this proof, ok, mi a bisa esei kaba, si, no, na mi skip. Ok, wak awo. Dus, ta bon, mi rumannan stimá, awe meinta, pa nos komprondé kiko. E ora ei ku si e kos ta algu ku ta tuma lugá paden este seyo òf e señal, e ora ei e ta algu, skuchá mi bon awe, awe meinta, ku wowo no por mira, ku man di hende no por hasi. Dus, laga nos resa e sita aki, hopi importante, check it. E ta bisa den SDA Bible Commentary, e ta bisa, Just as soon as the people of God are sealed in their forehead. Wak awor. Dus na mes momento ku e hendenan wòrdu seyá den nan nan frenta, wak e ta bisa, It's not any seal or mark that can be seen. Bo a mir'é? Dus e no ta kualke seyo òf marka ku bo por mir'é. Pero wak awor, Pero ta e settling den e berdad, tantu intelectual, tantu spiritual, so they cannot be moved. Bo a mira e? Pasobra awe hende ta bisa bo si, pero ora bo wor, anto otro siman nos ta bay tochi. Nan ta bisa si, pero bo worde di shaken out for di iglesia. Anto fuera bo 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 shaken out for di e organisacion, ah, esey ta nifica bo bo ta afo. Pero ora nos wak e sita aki, e seyamentu, ta ora ku bo ta den e bèrdat, tantu intelektual, tantu spiritual, asina ku bo no por wòrdu di shake, pasobra bo no por wòrdu di move, so they cannot be moved, nan no por wòrdu di shake, nan no por wòrdu seftá, saká, dikon? Pasobra nan ta standvastig, nan ta di settle, p'esei e ta bisa, e ta bisa, but A settling in into the truth, ok, both intellectual and spiritually, dus e no ta nada di haber ku si bo ta bo ta bo ta bou di of bo ta parti di of paso bo ta konektá of paso bo nòmber ta skibí, e e koi no tin nada di haber ku e kos, pasobra e kos ta den bo den bo mente ku ta. Wak, si bo si bo yama mi awe. Mi ta riba kai, bo yama mi, "Hey Steven, ki tin?" Wak, si den mi mente no tin e informashon skibí ku hey, bo yama Steven, bo tin 42 aña, bo ta kiko, bo ta tòrnu, bo ta bolbe, bo a biba na Hulanda, bo a biba na Kòrsou, bo a kiko. Si e informashon ei no t'ei den mi mente, si bo yama mi atenshon riba dje, mi no por respondé bo, so mi no sa. A mir'é? Dus ta pasó mi sa ku mi yama Steven, bo yama mi por respondé. Pasobra e kos ta den mi mente, e kos ta ei den, ta mesun kos, si e palabra ta settle den mi, anto e ora e ta hasi un efekto òf e pasa un kambio den mi. Bo wak e? Dus ta mesun kos awe, e kos no ta un asuntu ta ora bo ta di link ni si ni no, e kos ta ora bo ta den e e e e kos ta ora bo ta den e kos, mi ruman stima, den e bèrdat. Wak e ta bisa? Just as soon as God's people are sealed and prepared for the shaking, it will come. Mir'é? Ate ta bisa, mi no djis na bo un yapa awe, djis ku ora ku e pueblo ta kla pa e shaking, e ora ta bin. Dikon? Wak, Dios ke pa nos kas ta riba e baranka. Kas, tantu bo kas, famia, tantu bo kas, iglesia, Dios ke pa e ta fundá riba Hesus, e baranka, e bèrdat. Right? Awo, ta e den nos ta bai wòrdu di shake, pa wak si nos ta wòrdu shaken out di e bèrdat. Ka, na mi na dos, ban, ban ku mi den 2 Tesalonicensenan, kapítulo 2, versíkulo 4. Rápido, tin ruman ku ke les'é? 2 Tesalonicensenan 2, versíkulo 4. Ok? 2 Tesalonicensenan 2, 4. Ban wak e. Shaking out, shaking in. Kua di nan dos? Ok, nos tin nan? No, laga mi kohe versíkulo 3, bèrdat? Sí, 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 sí. 2 Tesalonicensenan 2, 3. Tin ruman? Sí. Aha, ke ta bisa? Ah, mi ta den Colosense. Sí, e ta 2 Tesalonicensenan 2, 3. Ya. E ta bisa asina aki, No laga ni un hende gaña boso di ningun manera, pasobra e dia ei lo no bin promé ku e kaimentu for di fe yega, i e hòmber di piká keda manifestá, e yu di perdishon. Ok, ke men e ora ei, danki hermana Glen, ke men tin un kaimentu for i kiko atrobe? Fe. Ok, kiko ta e fe anto? Ok, laga nos koe Galatio kapítulo unu rápidamente. Galatio unu so e e e no ta simplemente e fe solamente ku nos ta papia di dje de ko ku bo no ta mira ei, pero tin e fe tambe ta nifiká algu mas beside e fe ku nos ta papia di dje ku nos mester tin. Ok, wak awo, versíkulo 23, Galatio unu, versíkulo 23. Solamente nan a tende es, no, solamente nan a sigui tende esun ku un tempu tabata persiguí nos, awor ta prediká e fe ku un tempu e tabata trata di destruí. Nos a mira ke tabata hasi? Prediká kiko? E tabata prediká e fe ku un tempu e tabata trata di destruí. Juist, ke men e fe ta representá tambe e e evangelio. Versíkulo seis, dale pa mi tambe, hermana Glen. Versíkulo seis di unda? Di? Galatio unu. Ok, e ta bisa, Mi ta tende, mi ta keda asombrá ku asina lié boso a bandoná esun ku a yama boso pa e grasia di Kristu, pa un evangelio diferente. Ok, tremendo. Ke men evangelio ta e fe ku e ta prediká, e kaimentu for di fe, 2 Tesalonicensenan 2, 3, ta mustra nos ku tin un kaimentu fo'i dje bèrdat. A mir'é? Bo sibi bo tin kompará teksto ku teksto, tin un kaimentu for di e bèrdat. Ban bèk na e sita. Dus e ta bisa, e shaking ta bini, e shaking ta bini, ke ta bin? Pasobra wak e seyo ke bin promé, Dios di, Mi ta kaba di seya, Revelashon shete tres, Mi tin ku kaba di seya mi sirbidónan nan frenta. Oké, dikon boso Dios ke settle nos den e bèrdat? E ta bisa, It is a seal or a mark that can not can be see, anto e ta bisa, but a settling into the truth. Bo mir'é? Settling den e evangelio berdadero, e fe ku Pablo a kaba di bisa ku nan ta bai kai fo'i dje. Tin hende lo bai kai fo'i dje evangelio aki. Bo mir'é? Anto Pablo ta bis'é, ban ku mi, dos, un Timoteo kuater. Ok, rápidamente, un Timoteo kuater. Wak e ta bisa kon hende ta bai kai fo'i fe. Wak, e koki, wak, ta un chake enemigu ta tra. Skucha mi bon, ta un, kòrda bon, ta un tata di mentira e ta, Juan ocho 44, Revelashon 12 nuebe, ta un tata di mentira. E ke hasi nos kere awe ku simplemente bo nòmber ta registrá bo ta okey, okey, den un software, bo nòmber ta den, bo ta sinti bo masha adventista, ah, pero e adventista real ku nos mester ta, e no ta, e no ta simplemente ke ta den, pero ke ta den shelu. Anto e nan enemigu no ke, e ke pa bo tin un siguransa ke ta den e buki aki bou, den e buki aki bou, den e buki aki bou. Pero den e buki den shelu si, e e no ke p'etei. Pasobra si bo nòmber ta riba, ta outomatis bo ta salba no. Right? Ku bo nòmber ta den e buki bida, e por hasi nada, e por claim bisa ku ya, pero Steven, dikon bo a lag'é salba? Ok, manera Moises, dikon bo a lag'é salba? Dios di kuné, Señor reprendé bo, Satanas. Ok? Men kogu Zacarías, e di, e di wak, Zacarías capítulo tres, e di, Señor reprendé bo, no ta un pida palu saká fo'i kandela esaki ta? A mir'é? So e grasia a cover e, e, e pekador ku a pidi pordon, konfesá. Right? Ok, bo tin nan? Promé Timoteo kuater un. Sí. Ma e spiritu ta bisa klaramente ku den e último tempunan algun lo kai for di fe dor di paga atenshon na spiritunan engañoso i doktrinanan di demoñonan. Oké, ke men kiko ta hasi e kos ku Pablo, e profesia ku Pablo a bisa bira un realidat? Ok, ora ku hende kuminsá paga tinu na otro doktrinanan, manera no tin santuario den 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 shelu. Ok, ah no, e kiko kiko. Ah no, Ellen White no ta profeta. Ah no, e e e e kiko mas nan ta bisa? Otro tur e otro engañonan ei. Ok, ta hopi nan ta. Dus ora bo kuminsá paga tinu kaimentu for di fe ta bin, Sigur, manera te ta bis'é, algun lo kai for di fe dor di paga atenshon na spiritunan engañoso. Awor, e spiritunan engañoso aki, skucha mi bon, ta e hòmbernan ku ta bini den paña di lus komo sirbidó di Kristu. Ta nan ta bin gaña hende, ta nan ta bin ku tur e tipo di engaño. Lei wak si mi ta yei rápidamente. Ok, pasobra wak mi rumannan, e kon aki ta serio. Anto hopi bia nos ta wòrdu engañá ku e kon aki, nos ta kere nan tambe. Ok, den wak si mi ta yele den mi bista awaki, mi ne teksto ta bis'é klaramente, o ta promé Timoteo, mi ta kòrda awaki, pero enfin, e ta bisa bo ku e teksto ta bisa ku asta Satanas ta paresé manera un angel di lus. Ok, anto su sirbidónan tambe ta paresé komo sirbidónan di hustisia. Ok, pero eigenlijk ta gaña nan ta gaña. A mir'é, anto bo ta paga tinu na loke nan ta siña, paga tinu na e kosnan ei i finalmente bo ta wòrdu, mi no ta kòrda presis awor ki unda e teksto ta, dos Timoteo òf ta Tesolisensia, e kos sali for mi mente un ratu kinan aki, pero no ta nada, rumannan mi ta kere konosé e teksto kaba, ya si mi ta gusta mustra nan tòg. Pero, en fin, ta wak e despues. Ok, ban bek. Dus e ora ei, mi rumannan stimá, e kos ta sumamente serio. Anto wak awo, ban konektá e puntanan na otro. Ok, dus e ora ei nos ta wòrdu di shake out for di e fe. Esei ta e bottom line. P'esei e seyo ta un settling den e fe. Anto e shaking ta un shaking out of the faith, sali for di fe, kai for di fe. Wak, awor mi Man pregunta na rumannan Steven, ta. e e Sí. e e texto por ta Sí. den dos Corintios 11. Sí, por Dies ta. tres, 13 ku te 15, asina? Na mi kue. Sí, un ko di 12 ta así. 2 Corintios 11 hermana dice verdad, toch? Sí, un ko Sí, así. sí. Juist, Esa, juist, e ta juist. bisa, pasobra hòmbernan asina ta apòstelnan falsu, trahadónan engañoso, kendenan ta disfrasá nan mes komo apòstelnan di Kristu. I no ta nada straño, pasobra Satanas mes ta disfrasá su mes komo un angel di lus. Korekto el bingo. Ke men di e ta disfrasá na moda ku bo no por disernié. Anto e ta hiba bo na un kaimentu for di fe. Pero kiko nan, kon nan ta bin? Komo sirbidónan di kiko? Di hustisia. A mir'é? Anto e ta bis'é na versíkulo 15, P'esei no ta nada straño si su sirbidónan tambe ta disfrasá nan mes komo sirbidó di hustisia, kende nan fin ta segun nan obra. Ke men ta hendenan ku nan bachi ku nan dashi. Hendenan ku nan diploma ku nan kosnan ta bini masha bunita mes i abo ta sigui nan tras si bo no por diserní i i i wak bon entre eror i i i bèrdat. Abo wak abo. Dus, nos a komprondé ku e kaimentu for di fe te koite shaking. Anto, si, abo esaki ta ta mi pregunta. Tin hende awe ku nan nòmber registrá den ACMS òf den kualke buki di iglesia. ACMS ta e software di iglesia ku e registronan den dje. Sekretarianan tur ku ta sekretario di iglesia sa ki mi ke men. Boso ta esei ta e software. Ok, pero ken e por ta skibí tambe den buki, whatever. E punto ta esaki. Por ta ku awe tin hendenan kaí fe fe, pero ku nan nòmber skibí den e buki di iglesia, partisipando den Sabaskol, partisipando den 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 kualke programa, den den programa di Sabaskol, predikando riba púlpito, seketaria, seke seke tur tur e e e tipo di posishonnan di iglesia, por tin hende kaí fo'i fe? Pregunta. Sí. Ok? Aktualmente? No duda, rumannan, sea ta sí òf ta no. Sí. Hende. Sí, Sí, sigur, juist. sigur. Sigur, sigur. Korekto, korekto. Ok? Dus tin hende sintá, normal ta bai iglesia sábado o mañan Dios ke, nan ta bai iglesia, pero kaí fo'i fe. Awor tin oportunidat, sí, p'esei e mensahenan aki tin ku wòrdu prediká, anto mi, mi wak. Laat mi bisa sinki, aunke hende por pensa ku Steven ta kritiká iglesia, mi sa kiko mas nan ta bisa di mi, pero no importá pasobra e hendenan ku ta kaí fo'i fe ei, mi sa ku tin di nan, mi no sa kuantu di nan, pero ku Dios ta stima nan, esei mi sa, i mi sa ku Dios ke reskatá nan pasobra e ke salba nan. Awor si Steven i otro hendenan keda ketu i no presentá e mensahe, nan bin presentá gou Mary had a Little Lamb òf Siska en Weska pa rumannan hari chiste ku tur kuantu e rumannan ta bai pèrdí. Ku mi tambe den nan. Pa mir'é dus e mensahe tin ku bai dus mi no ta wòri si hende bisa ku e mensahenan ta manera ku ta kritiká liderazgo mi no ta wòri ku e hendenan pensa ko'i Pero mi sa si ku Dios a manda mi spierta si. Anto te koe mi ta hasi, mi no ta kritiká, mi ta spierta. Ok, so mi ke pa hende bai salbá, paso e e esei ta mi mi job, esei ta mi mishon, prediká evangelio. Mi por prediká mitar òf tres kuart òf no bei nuebe òf kishi ki hende su orea, no ta esei ta mi mission. Right? Dus, mi tin ku bisa e manera awo. Dus e ta bisa bo indeed, wak e hermano bai ta bisa, indeed it has begun already. Dus kiko a kuminsá kaba? E shaking, wak. Hendenan ta bisa, ah no, pero un dia e shaking lo bin. Un dia den lei dominikal ku tòrnu ku bol. Ainda no, ainda no ta e tempu. No prediká mensahenan aki, paso bosan ta kana dilanti di tempu. Bosan ta spièrta persekushon. Bosan ta kiko, bosan ta torno. Pero hermano White ta bisa, no ta Steven, no ta niun hende den Zoom, ta lesa nos ta lesa loke tin para skibi, e ta bisa, indeed it has begun already. Keme e shaking t'ei, right? The judgment of God are now upon the land to give us warning that we may know what is coming. Awor si e sirbidó aki no no spierta, no warn, Hende lo sa kiko ta bini? No tòg? Ta p'esei e mensahe tin ku bai manera e kos ta pará skibí. Mi no por lesa bula bula zin. Mi tin ku les'é ful manera e kapítulo ta bis'é. So ya, un tama skibié. Ta kere mi ta kere loke tin pará skibí sí. Wak awor. Awor nos por komprondé mas mihó e sita aki di Hermano White. So awor nos ta bai komprondé. Kaminda e ta mustra nos ku nos no ta salba a base di un nòmber denominashonal òf dor di nos konekshon ku un denominashon. I laga mi bisa, asta si e denominashon ta di Dios, ku nos ta kere for sure ku e ta di Dios, pero tòg apesar ku e ta di Dios, e no por salba nos. Su salbashon, Hechosnan kuater 12, ta Kristu i Kristu so. Wak awo. Oke, wak, bo sa tin ora, tin ora mi ta puntra mi mes, dikon nan a rabia asina tantu ku Martin Lutero? Ok, dikon e klero, e papado, e hòmbernan aki a rabia, nan kier a mata Martin Lutero anto? Pasobra Martin Lutero, predikando e evangelio te kaminda el a komprondé, predikando e lus el a eksponé nan eror. Ok, pasobra dikon e papado kier a hasi hende dependente di dje? Bo a ke? Dependiente di e iglesia, paso via dje iglesia tin pordon. Via dje iglesia tin salbashon. Te iglesia por, bo por pag'é pa e kue e alma sak'é fi purgatorio mand'é shelu. Bo por paga pa pa tur e kosnan ei i finalmente bo ta salba den bo konekshon ku iglesia. Number number kuater, e ta nan so por interpretá Skritura. Ok, dus nan a mantene e pueblo dom, un Bijbel cu no ta den e idioma comun pa e hende keda den scuridad. Awor Martin Lutero a habri e palabra pa hende comun. John Wyclef a traducié. Ok, anto finalmente nan a cana cu e escritonan y e Bijbel traduci. E hende, Martin, Martin Lutero tambe a traducié tambe na aleman despues. Dus e coi a pone e papadonan aki rabia. Pasobra awor hende por yega na e mes, na yega na konosementu di Dios sin mester di nan. Ke e hende pa salbashon no ta dependé di un sistema. A mir'é? Ta koe ta hasi nan rabia. Dikon? Pasobra nan no tin grip. Nan no tin nada pa tene un hende si ta Dios ta ke hende. Boso awe mi rumannan tene kon aki bon na mente, boso te koki ta bay pone nan rabia atrobe. Wak, wak e ta bisa, We are not safe as a sect. No denominational name, esaki ta Review and Herald, has any virtue to bring us into favor with God. Ke men di, niun denominashon, nada, no por, ningun nòmber di denominashon por ha, por trese nos den, den fabor na Dios. Kòke ta un solemn statement, mi rumannan. Ok? We are saved individually as believers in the Lord Jesus Christ. And by grace, di cual e so pa duna, are you saved through faith and that not of yourself, it is the gift of God, direct di Dios, we may have our names, ate ta bin aki, we have, we, we may have our names recorded on the books of the most spiritual of the churches, and yet we may not belong to Christ. Bo mire? And our names may not be written on the Lamb's book of life. Steven traducié. Ok, bon, mi ta sié. Wak e ta bisa. No, wak. Hopi nos por tin nos nombernan registrá den e buki di iglesia di mas spiritual ku tin, pero tòg nos no ta pertenesé na Cristo. I nos nòmber lo no ta skibí den e buki di bida di e Lamchi. Bo a mir'é un e kos ta sinta? Ta p'esei no laga nada desviá nos atenshon, mi ruman stimá. No laga nada kita nos for dje focus, Hey, mi nòmber mester ta riba, mi nòmber mester ta riba. Aki bou, bo por kit'é, bo por but'é, bo por gum'é, bo por plak'é, bo por highlight'é, bo por skibié fout mes si bo ke, pero den shelu e kon mester ta. Wak awor. Anto e ta bisa e ora ei, wak, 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 wak ku e ta pone. E ta bisa, Hesus ta bisa, I am the true vine. Kiko mi ta? E mata di wendruif berdadero. Anto e ta bisa, The Jews had always regarded that the vine as the most noble of the plants and a type of all that was powerful, excellent and fruitful. Wak. Dus nan a, nan a semper nan a, basta a elogiá, a gosa e mata aki di wendruif, pasobra e tabata esun mas poderoso, ekselente i fruktífero, ok, e tabata esun di mas nobel den e plantanan. Pero wak awor, Israel had been represented as a vine. A mire? Dus Israel tabata wòrdu representá komo e mata di wendruif, di kual Dios a planta den e tera primití. Pero e hudiunan, mesun kos awe, laat mi tradusié, pero e adventistanan ta basa nan nan speransa di salbashon den e echo ku di nan konekshon ku e iglesia, ku e organisashon, ku adventista, but Jesus say, no Steven ta bisa, pero Jesus ta bisa, wak e Desire of Ages, skibiele, página 675, paragraf 1. Lo bo puntra bo mes, pero e e koki ta skibí den e buki di Hermana White? Sí! Hopi bia hende ta bon den kuesita. Mand'é, tap, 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 teki, Ellen White di, Ellen White di, Ellen White di. Pero mi tin gana pa manda e sita aki tambe. Esaki tambe Ellen White di. E tambe di ku Jesus di ku e ta e e viña berdadero, e ta bisa, Think not that through a connection, no pensa, wak Jesus a bisa duidelijk, no pensa mes ku dor di un konekshon ku Israel lo bo por ta partisipante di e bida di Dios i ta ko-partisipante di su promesa. Pasobra wak, dor di mi so. Ke ta bisa bo, mi rumannan stimá? Papia ku mi. Dor di ken? Solamente dor di ken? Òf dor di dos, tres? Di Hesus? Sí, Hesus sí, pero tambe loke e lider kende di. Òf Hesus sí, pero dor di e manual di iglesia tambe ta bisa kiko na página 457, ta dor dje esei lo bo wòrdu risibí bida. No, no. Through me alone, mi so, mi so, mi so, no bin ku nada otro pasobra ta dor di mi so, is the spiritual life receive. E koki ta protestantismo, mi ruman stima. No mira? Ta pasivo, laga tur kos pasa bai, no, e koki no, nos pone, no, no. Wak e ta bisa, Oseas 10 un, no, no tele, skib'é riba bo papel, Oseas 10 un, Isaías 55, versíkulo 3 te ku 5, skibiele, akinan bo ta mira e tekstonan pa bo por konfirmá ku Ellen White un djis skibi un kor basá gewoon riba su pensamentu, pero si no e ta bíbliko, nos ta ñe bèk, Oseas 10 un, Isaías 5 3, nos a kue, lenke, bai bin, bai bin, e kos ta pará skibí, dus no tin buelta, e bèrdat ta skibí den bo den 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 Beibel. Oke, wak awor. Dus Hesus a bisa, Ami ta e berdadero mata di wendruif. A mir'é? Hesus a kita bo felu. Ok. Dus e ta bisa awe mi rumannan, segun nos ta kana yega, e ta bisa bo, Juan a bisa, e profeta a bisa, e hacha mester wòrdu poné na unda? Na e rais di e palunan. Therefore, every tree, kada palu ku no ta karga fruta, bon fruta, di di su mes, e ta bisa, lo wòrdu bentá den kandela. Skucha bo, not by its name, no pa medio di su nòmber, pero dor di su fruta. P'esei mes nos a bisa ku e real adventista ta duna fruta. E fake adventista no ta duna fruta, e ta den karni, e no por duna fruta si e tin djis e nòmber. Ok, pero Dios ke pa nos duna kiko? Fruta. P'esei, by his fruit is a value of a tree determined. No dor di su nòmber skibí un kaminda, no, dor di e fruta ei bo ta sa, no, esaki ta real. Esaki ta real adventista, esaki ta real israelita. E hòmber òf e muhé aki, e hermana òf e bròder aki, te ta real. No mir'é? If the fruit is worthless, the name cannot save the tree from destruction. Bo a mir'é? Dus, si e fruta no ta bal nada, ok, si bo ta duna fruta di plastic, òf fruta sin pipita, GMO, modified, ha? Ta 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 modifa, modifiká na modifiká, bo no tin pipita, e simia, e simia no ta den bo. Promé Juan 4, 3, 4 en adelante, e simia ta representá Kristu. Si Kristu no ta den bo, bo ta un fruta GMO, un frut'i plèstik ku no por salba bo di destrukshon. A mir'é? Dus ora ku e pregunta bini na bo, mi ruman stimá, i nan yega segu bo bisa bo, Tende, nos a komprondé, bròder òf hermana, ku bo ta subi e Zoomnan aki, anto den e kuadro ei bo tin ku tuma un desishon. Si bo sigui e Zoomnan aki, nos mira bo nòmber, anto ta nifiká yori nos ta bai, nos ta haña nos. Nos no ke ta gemeen, pero nos ta haña nos tin ku bai kita bo nòmber si nos sigui mira bo partisipá na e e Zoomnan aki, spesialmente di nos ruman Steven, ok? So ruman Steven ta poko skerpi ora e ta prediká, dus si nos mira bo subiel e ta nifiká ku nos tin bai disipliná bo, ok? Anto e ora ei, finalmente bo por duna un Bijbelstudie den amor, bo ta resa den amor i bo ta mustra e persona ku hey, ta e fruta ta e kos. Si mi ta duna fruta, mi ta ok. Si mi nòmber ta skibí den shelu pa medio di fe, e ta ok. Ta e fruta ta e kos. Ta kaminda ta mua mi palu pa e por sigui krese duna fruta, te nan mi mester ta. Pasobra mi keda den solo mi ta seka muri. Right? Ta e awa mi mester, e awa di bida mi mester ku ta seka Kristu pa mua mi, pa mua mi pa mi sigui duna fruta. Wak awo. John declared to the Jews that their standing before God was to be decided by their character and life. A mir'é? Profession is worthless. Was worthless if their life, si nan bida i nan karakter no ta den harmonia ku e lei di Dios, nan no ta su hende. Wak, Hesus no ta rekonosé. Bo ta kòrda Mateo shete, 21 te ku 23? Den e dia ei nan a bin, Señor, Señor, un ta den bo nòmber nos ta saka demoñonan, un ta den bo nòmber nos ta hasi milagernan. Hesus di, Wanta un ratu, wanta, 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 wanta. Hesus di, Mi no konosé bo. Bai for di mi, nunka mi a konosé bo, hasidó di maldat. Wak, mi no, bo nòmber no ta den e buki di bida di shelu. Ah, Señor, pero e ta, e ta, m'a mir'é den ACMS, m'a mir'é den, den e, e buki di iglesia. Por sierto, ta mi me a, mi ta sekretario, m'a, m'a mir'é ei den. Hesus a bisa bo, sí, bo a mir'é ei den, pero e no ta aki riba. So ta ke mester ta. Right? Dus awe Dios ta mustra nos klaramente. Esei ta konta pa tur hende, eh? Ku mi, ku nos, ku tur. Pasobra ta nos karakter i nos bida ta determiná si nos ta di Dios. Ke men esaki no tin kuenti paso mi ta aki òf paso mi ta aya, sea mi ta bou di òf no bou di, mi ta skapa. No, no, no. Bo karakter i bo bida ta determiná. Si nan ta den armonia ku Dios, bo ta den. Si nan no ta den armonia, bo ta afó. Ril e kos ta, Dios no ta bira bira rondó dje ku nan. Wak awor. E ta bisa, Are we so insensible as a peculiar people? Dus nos ta asina insensibel, selected message, a un nashon santu to an inexpressible love that God has manifest for us? Skucha bon awor. Salvation is not to be baptized. Na mi añadí, ba bautiso solamente. Pero e ta bisa bo, not to have our names, ate names ta bolbe bin, tantu names mi a keda mustra bo awe, upon the church books, den e buki di iglesia, not to preach the truth, manera manera nos ta hasi, but it is a living union with Jesus Christ, ta un union bibu, ah, un, un di, di bida ke men ku, ku bo, bo ta biba tur dia ei ku Hesus, to be the renewed in the heart. Bo mira e renovacion di e curason, ok? Haciendo e obranan di Cristo den fe y e obra pa medio di e amor y e pasenshi, e humildad y e speransa. Mi rumannan stima, hopi bia nos ta mira cu nos ta leu for dje koki. Bo mira? Ke men e koki ta real cristianismo. Y mi ta reza, mi ta bisa, Señor, yuda mi biba e koki. Bo mira? Ta predica so, manera ta bisa, it's not, not to preach the truth. Ke men ni sikiera ku bo ta predica berdad presente, ku bo ta trese bon o malu, of no, wak, nada no ta e kos, sino ta e bida ku bo ta biba, ku ta duna fruta, ku ta kuadra ku loke bo ta hasi. Te koi. Anto bo bib'é. Nos ke bin ku masha hopi kos pa bisa, ah, no, riba esaki. Dus nos ke wak e kos humanamente, pero Dios ta wak e fruta. P'esei el a bin ku e hacha. Anto el a but'é na rais i di tur palu ku no ta duna fruta lo wòrdu di kap. No importá ke ta skibí, kon ku bo ke bo skibié den den buki di iglesia, e ta wòrdu di kap. Mi ruman stimá, asuntu ta serio. Ok? Wak e ta bisa kinan, Regosihá, Lukas dies, 20, skibié. Regosihá, pakiko? E ta bisa, ha? Ku e Spiritu, nos no regosihá ku den esaki ku e Spiritunan ta someté na boso, ma regosihá ku kiko? Boso nòmbernan ta skibí den shelu. Awe, si mi tin ku para un ratu evaluá i puntra mi mes, mi nòmber kisas lo ta skibí? Hm? E koi ta solemne, ha? Ta un kon masha solem pasobra e nòmber, wak, si tin piká ta ta skeiru, mi mi ta den piká ta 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 chomboká, mi nòmber no por ta skibí den un buki di bida. Òf e ta skibí tòg, ruman? A mir'é? P'esei un bia mi ta papia ku un ruman, tu mi ta splik'é e ruman dje seriedat dje asuntu aki, pasobra hopi be hende ta, no, pero bo mester ta konektá ku kiko, no, ku kiko, men bòshi ko. Anto mi ta bisa e ruman, tene ki, mi bròder, wak, konta ke kòki. Pasobra e por ta skibí, mi por ta konektá sí òf no, doesn't matter, pero konta ku e bida bo. A mir'é? E no ta bal mi nada sea mi ta afó, òf mi ta den, òf mi ta self-support, òf mi ta bou di organisashon, e no ta mak uit si mi nòmber no tin den den e buki di bida. A mir'é? E ta bisa, Efesionan un 13, Den dje boso a konfia, no den hende, no den organisashon, no den iglesia, no den nada otro, despues di a tende e mensahe di bèrdat. Bo a mir'é? E evangelio di boso salbashon, den kende tambe despues di a kere, skucha bon, boso a wòrdu seyá ku e spiritu santu di promesa. Ki bunito! Wak, bo sa ki ta dushi? Bo sa ki ta dushi dje koki? Ku bo tin ku paga p'e. Koki ta master di di Hesus. Bo no mester paga pa salbashon. Bo no mester tin un degree, un bachelor degree, un tantu sensia den kiko. Wak ta humildemente asina aki bo ta kere konfia. Right? Pober manera bo ta, minimum loon, ah, uitkering, onderstand, pensionado, whatever ku bo ta, bo ta kere den Hesus wòrdu seyá Salba gewoon. Koki ta master, bo sa, e koe mi a gusta dje evangelio. Amen. Wak, juist, paso wak, bo ta salba, no importa kua klase bo ta. Pober, riku, sklabo, whatever, bo kere den Hesus bo ta salba. Master e evangelio aki ta. Koe bo mester mester salba, si nos no salba pasobra ta nos no ta ke. Hesus a hasi tur ko posibel pa nos por salba awe. Atrobe, den ken nos ta wòrdu seá? Wak awor. No hasi spiritu santu di Dios tristu, pa medio di kende boso a wòrdu seyá. Bo mira duidelik, pa e dia di redenshon. Tin ora mi ta bisa, Señor, habri wowo di mi rumannan stimá. Habri wowo di mi ruman stimá, laga nan komprondé ku e salbashon aki ta únikamente den Hesus, den nada ku mi hasi. Right? Mi no ta Gloria, salba pasobra, aleluya. juist, mi no ta salba awe pasobra mi ta prediká e koki. E koki ta salba mi. A mir'é? Mi ta wòrdu salbá dor di Kristu Hesus pa medio di Su grasia i e redenshon, oke, ku ta den dje, i e Spiritu Santu ta seya mi den e bèrdat, mantené mi den e bèrdat, basta mi ke, pasobra ta un kos di tur dia ta, mi mester keda den e santifikashon ei, no? Te ora Hesus bin, e den e tin ku haña mi. Ta kla, gol sin kiper. Dus, p'esei ta bisa, Ata un berdadero israelita aki den kende no tin mentira shonante. I nan, ata awor. Awor nos ta bai kompar'é. Wak awor. Nan mi pone banda banda. Revelashon 14, versíkulo 5. Ke ta bisa? I mentira, papiando e 144.000, i mentira no a wòrdu hañá den nan boka, nan ta sin kulpa. Wak awor. Esei ta futuro, eh? Futuro. Pero e ta mustra bo den. Den aktualidat, laat mi bolbe bai bèk, Juan unu 47, ku foi awoki el a bisa Nataniel, ata un, el a bisa e rumannan, ata un israelita berdadero den kende no tin mentira. Ata el a bisa aki, Revelashon, por esei nos un para ketu riba e koi. Pero den futuro Juan a mira un grupo. Pero e grupo ku Juan a mira ei ta esnan ku a kuminsá foi awoki. Bo a mir'é? Bo sa te di bis'é den den promé den Juan cosa? Wak wak wak. Den Juan un 47. Pero ta esei tabata ora Hesus tabatin nan. Ainda Hesus no a muri te p'e bin bèk. Pero el a bisa si, Ata un berdadero israelita aki. Dus nos tin ku mira, mi ruman stimá, ku diabel ta gusta tira kos den futuro òf den pasado. Pa dikon? Pa nos no get ready, pa Dios haña nos den fayo. A mir'é? Pero awe e kos ta aki, mi ruman stimá. Awe e kos ta, e no ta mañan. Wak awor. Rápido pa mi por bai yega na algun parti pa nos por bai rond af. Len wak. Sí, na mi, na mi bula esaki. Ok, djis nota nan, Mateo 10, 28, e kurashi ku nos mester tin, Promé Juan 4, 4, 2 Timoteo 1, 7. Ok, na mi bula. Akinan. Ta mi ta bai bula. Dos Reinan 6 15 mi ta djis bisele, ok, kaminda e profeta a mira ku ta Eliseo a mira ku tin sina tantu angelnan rondó pa protegé. Ke men nos no mester tin miedu, mi ruman stimá. Ku wowo bo ta mira gigante, pero sin ku ku sin ku bo wowonan por mira, tin mas ku ta ku bo. Si bo ta den banda di Kristu, tin mas ku ta ku bo ku ta kontra bo. Ta Dios a mustra Eliseo, Eliseo a hasi orashon, mustra su sirbidó, Hey, Dios ta mas, ah, nos tin mas na nos banda ku bo por mira. No wòri ku enemigu, no wòri ku nan ta bisa, no wòri ku menasa, ta e angelnan ta mas tantu na nos banda ku nan ta ku esnan ku ta kontra nos. A mir'é? Mas grandi ta esun ku ta ku ta den boso ku esun ku ta den e mundu. Dus don't be afraid, no tin miedu si nan si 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 tin menasa riba bo. Sea fuerte, tene kurashi, Josué unu ta bisa bo. Tene kurashi, mi ruman stima. Lukas un 17, ah, Dios ke prepará un pueblo bon prepará pa e mishon. Awor laat mi bisa esaki, promé ku mi yega na un parti Gran parti di e mensahe. Anto e ta bisa, Ruman, e ta bayendo bon? E ta birando muchu hopi, ma mi sa ku mi tin ku para. Nee, wak. Mi ta bai stòp un be, mi ta bai stòp un be. Oké, wak. Algun hende, mi ruman stimá, ta bisa ku wak, dikon, wak? Un hende yega bisa mi, di ku mi Steven, pero Ya, mi no ta komprondé e asuntu di ministerio di sosten propio nan aki. Paso, eigenlijk, e hende ta bisa, eh, mi ta haña ku nan mester por tòg trabou e otro. Ok, mester link nan ku otro tòg. Paso, di di dikon nan, kamen tin hende ta bisa, no, e kòki ta manera, ya, òf tin hende ta bisa ku e ta un asuntu di separá etcetera of of ke men nan nan ta mir'é robes eh anto pero ora bo komprondé e mishon di un self support of sosten propio na spañó ora bo komprondé e asuntu wak manera mi a splik'é kaba di e temanan anterior ku no ta un pueblo diferente no ta un iglesia diferente ta e mesun iglesia ta pero Dios tin un rama anto no ta por nada Dios tin un rama ku e ta yam'é self support ku ta e meun iglesia Mesun pueblo. Pero, tin ora e hende ta bisa, pero si ta asina anto, anto dikon no fuser nan huntu? Dikon no lenke huntu? Ok, wak. E problema di esaki, mi ruman stima, anto mi ta bisa esaki on record pa nos tin e grabá, pa nos por komprondé. Wak, e problema ta esaki. Ah, e mishon. E problema ta e mishon. Mir'é, Lukas un 17. Esei ta e problema. Pasobra wak, dikon Dios a kohe Juan? Skucha bon, pasobra e asuntu ta e nòmber ku mester skibí den shelu, no riba tera, den shelu, ok? Esun di tera veige, pero esun di shelu, bo no por yega, bo man no por yega. Dus esei, danki Dios, ta Hesus so por yega pa pa skibié. Pero wak awor, Lukas un 17, esaki ta Juan. E ta bisa, E ta esun ku lo bai dilanti di dje, esta Hesus, den spiritu i poder di Elias, pa restaurá kurason di e tatanan, e yunan i e desobedesidonan na e aktitut di e hustunan, pa asina forma un pueblo bon prepará pa Señor. Wak! Tin hende awe ta den duda. Ok? So nan ta pensa e e of nan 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 ta nan ta bezig ta baila, nan ta manera riba un hola. Ok? Manera manera Pablo ta bis'é. Nan ta zweef p'aki p'ai, nan no ta nan no ta un kaminda, nan no ta nan no ta nan no ta pará fuerte un kaminda. Awor ki ta pasa? Ta pasobra hopi be nos no a komprondé kiko ta nifiká self-support. Ok? Self-support ta manera nos ta resé den Lukas un djeshete, te koe ta self-support? Paso aki ta papia di Juan Bautista ku tabata un self-support ministry, e ta support su mes den e desierto pa medio di Dios, anto den e desierto e tabata selfie, selfie den nan ku su disipelnan predikando, hasiendo e kos den desierto. Pero kiko e tabata ta hasi? Su trabou ta, mesun kos ku e self-support nan awe den 2025 su trabou ta, pa prepará un pueblo bon prepará pa Señor. A mir'é? Ke men di e no ta un asuntu di nada otro, pero pa prepará. Ke men si bo ta forma parti awe di un self-support ministry, mi ta djis djis dal un side step. Despues mi drenta bek den mensahe. Ok? Djis, djis pa mi splika Lucas un djeshete. Dus, si bo ta parti di un self-support awe, bo mester komprondé pakiko bo ta den. Ok? Anto ora bo ta den, bo mishon, bo trabou ta pa prepará tantu esnan ku ta paden, bo rumannan ku bo stima ku ta den, i esnan ku ta efó, evangelismo, pa gana esnan ku ta efó tambe pa Hesus. Dus self-support ta riba mishon e ta. Ok, esei ta e ko di self-support. Hasi e ko, anto Dios no por hasié paden, pa motibu di e korupshon, mesun kos awe, mi tin ku bisa e ko manera ku ta, so ta asina e ta, tur hende sa e kos, manera ta tambe, nos no por sugarcoat e kos, esei ta e esei ta e realidat, tur hende sa, ok, tin korupshon, no ta tur no ta tur hende, pero tin korupshon si, ok, pa loke ta trata e e e e evangelio, ha, e bèrdat, ok. Awo, Dios no por a traha ku e fariseonan, anto ke el a hasi? El a lanta un hòmber djaya banda, ok, lanta un hòmber djaya banda, lag'é nanse den un pareha steril, e muhé no por haña yu, nan dos ta bieu kaba, Dios di, E koe, lag'é den mi man, mi ta lanta un hòmber fo'i einan. Ok, dus esei ta pa bo mira ku e pensamentu di Dios no ta di hende. Nos ta verwagt, ah no, e tin ku bin djaki, ah e tin ku bai Andrews University, anto e ora e ta bon, si e pasa djaya, ah no, pero si e bin bou di uni e ta korekto, si e bai Walla Walla, anto e ora nos por apset'é, anto e ora si e ta un minister di Kristu, yo ke, Hesus di wanta un ratu, si ta bosan policy, si ta bosan manual, ami ta bai djaki banda, Bai se ku muhé ku no por haña yu, un hòmber ku ta bieu kaba, ta nan mi ta buta traha e yu aki, anto e ta bai nanse out of order, out of wak. Si bo kue manual di un kaminda e koi no por ta posibel, pasobra ta un kos innatural, un kos humanamente imposibel, pero ami ta bai hasié posibel. Dios a kue, laga e pareha haña yu, un kos out of order, nunka bisto, dus awor ami ta bai hasié. Anto mi ta bai ungi e, ah, wak, wak Hesus hasi. Foi den barika Elisabet, ah, e yu ei, Juan, foi den barika, pa ni sikiera Hesus ta warda ora ku e yu kaba di nanse, ora ku e wòrdu dediká, no, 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 foi den mi ta ungié, foi den mi ta dot'é ku mi Spiritu Santu pa ora e sali, A E sali como e homber, crece, crece, crece. Ami mes ta eduqué, mi n'ke bosan educacion, mi mes ta hacié, mi mes ta prepar'é, anto ami ta hacié ready p'e bay prepara e caminda pa Hesus. Anto laña bisa rumannan cla cla awe, t'e mes mes un cos ta bay sosode awe. Hopi di nos awe ta pegá un kaminda, pero Dios ta bai kita e e e ah e klèm ei, e kadena ei for nos mente pa komprendé ku e ta bai hasi koki. No ta hende, no ta manual, no ta no ta niun hende, Dios ta bai hasi koki. Wou, bo ta bai mira un beki. den e teksto promé ku nos terminá. Pa rumannan pensa ku mi ta papia kos di mi mes. Wak awor. Kon nan a label Juan despues? Kòrda bon, ta e hòmbu ku a prepará e kaminda pa mi ku boso Salbador. Ke nos niun awe no por ninga ku Juan, aunke tabata self-support, ke tabata di Dios. Aunke ke tabata self-support, el a boutisá hende. Nos no por ninga, e ta den Beibel, e ta pará skibí. Nos tur ta kere ku Juan ta di Dios. Ke men nos no por ninga ku e self-support minister aki, ku no a bai Andrews den su tempu, pero ku a boutisá, ta di Dios e ta. Wak awo, pero kiko nan a bis'é? So nos no por ning'é, pero e hendenan dje tempu ei ki nan a bisa? Mateo 11, 18. Nan di, Wanta, e hòmber kin bai Loma Linda, ta un demoño e tin. A tegi? Pasobra Juan a bin i no ta kome ni bebe, i nan a bis'é kiko? Nan a label'é ku e ta demoñá. A mir'é? Ta wak e spiritu profesia ta bisa, Mesun Desire of Ages, nan a declare him a fanatic. Nan di hòmber ki fanátiko e ta. Un demoño e tin. Kmé awe si Juan lanta den nos tempu, nan lo yam'é demoño, desidente, fanátiko, manera nan yam'é den su tempu. It's nothing new. No tin nada nobo bo solo. Ok, Juan, pero kon nan label nos Salbador awor, ku no no ta tin niun fout den dje, kon nan label e? Nan di ok, Mateo 11, 19, mi ku bo su Salbador, eh? Nan di wak, ata un hòmber golos, un i un buraché, un amigu di publikano i pekadó. Inkreibel! Bo a mir'é? Esei nan label mi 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 ku bo su Salbador. Juan 9, 16, kiko mas? Nan di e hòmber ki no ta di Dios. Hesus no ta di Dios, e no ta warda sabat, e ta un pekador. Ok, dus unu, Juan na label e. Hesus na label e. Ken mas? Ban sigui wak. E ta bisa bo Noa. Ki nan bisa di Noa? Nan a kritik'é te te riba. They caricatured him and criticized him. Nan a kritik'é. Anto despues ta bisa, Then they held a carnival over the words of Noah, calling him crazy fanatic, God's patience was exhausted. Wak, dus e sirbidó di Dios ei out of order, for di regla, bo no ta hañ'é niun kaminda ku iglesia lo a aprob'é, pero nan a yam'é fanátiko, loko fanátiko. Kiko mas? Dus, Hesus, Juan, Noa, Pablo, kiko nan a bisa di Pablo? Nan di den Hechos 24, 5, e ta un tersio, un pest, un berdadero tersio. Ok? Pablo tambe nan a label, no, ke men di, mi ruman stimá, bo, si bo keda fiel, nan lo label bo tambe. No tene miedu no. Ha? Keda balente, tene kurashi. Anto wak ta bisa, i a sosodé ku ora Elias, nan di ta bo mes, abo ku tin ka Israel den problema, Isaías tambe nan a label. Wak awor, Lot, when Lot was warning members of his family of the destruction of Sodom, ora ku el a spierta Mira nos ta spierta awe meinta. Ora bo ta un hende ku ta spierta, kiko nan ta bisa? They, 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 they looked upon him as a fanatic. E mira, yo sa ki nan ta bisa di mi. Mira wak. Kisas nan ta yama mi tambe fanátiko. Wak awo, òf abo tambe, nan ta yama bo tambe fanátiko, pasobra bo ta zubi zum di zona e trompèt. Ok? Wak awo. Kon nan a label Martin Lutero? Kon nan yam'é? Nan di, In the decree Luther was denounced as Satan himself. Inkreibel, mi rumannan. Tur sirbidó di Dios ta haña label. Wak awor, kon nan a label Ellen White? E esti, esaki si mi pensa. Te aki, nan a yam'é fanátiko, the greatest fanatics. Ok, tin un kaminda nan a yam'é worldlying, nan a yam'é mundano. Bo a lubida inke sita aki den. Nan a yam'é mundano, un kaminda. Ok, anto wak ku nan a yam'é William Miller was sneerling denounced as a fanatic, a liar, a speculating knave. Bo a mir'é? Anto wak awo, tur ku ke ta fiel, bo bisa, e e, danki Djo mi ta Willem Melier, danki Djo mi ta Ellen White, danki Djo mi ta Juan Pablo ku ku e otronan ei, pero wak e hermano White ta bisa, e ta bisa sinki. Asina, Mateo 23, despues mi ta bai bisita. Asina ta ku boso ta duna testimonio kontra boso mes, ku boso ta yunan di esnan ku a mata e profetanan. Wak, nan ta label nos, label e berdadero siguidónan di Dios, manera nan label tur e hòmbernan akí ku muhénan akí. Anto finalmente Hesus di boso a duna testimonio di boso mes. So boso a mata e profetanan. Ok? Anto wak awor. When we reach the standard that the Lord will have us reach, worldlings, ke nan mundanonan, ora ku nos alkansá e standarte, bo a mir'é? So si bo no alkans'é, bo tambe lo bira mesun mundano. Pero si bo alkans'é, e ora ei tin un verschil entre abo i e mundano, entre ami i e mundano. Nan ta bisa will regard Seventh-day Adventists, e realnan, no, no nominalnan, e real adventistanan, nan ta deklará nan odd, singular, straight-laced extremist. Ke mi ruman stimá, si bo ke, ha, si nos ke ta fiel, anto bo mester wòrdu di label dje mundu. Bo no ta skap'é. Ok, manera un hende bisa mi, ya, pero bo tin un tene kuenta ku kiko ku kome. Yo ku no, mi ruman stimá. Nos mester skohe pa ta na banda di Hesus. Right? Ke men mi no por chicken out awor aki djis pa mi no haña nòmber. Anto djaya banda den shelu si mi nòmber ta wòrdu kitá. P'esei Hesus a bisa, Esun ku ninga mi dilanti hende, ami tambe lo ninga nan dilanti mi Tata ku ta den shelu. Bo aki ta fe ki bou e ku a ta kuminsá hasi. Awoki mes nos ta chicken out ki ta para pa ora ku e fin mes yega. Ta awoki, testing ground mi ruman, den den training nos ta. A mir'é? So e tempu lo yega, mi ta bay bula e koki, ah, ku esnan ku no ta real adventista, hermano White ta bis'é den e matutina aki, From Here to Forever, e ta bisa esnan ku tiki tiki eigenlijk ta kue banda dje mundu, nan lo bira nos bitter enemies. E ta bis'é, they become the most, anto ken? E mesun adventistanan ta join huntu ku e yu babilonianan ei persiguí e real adventistanan. Te aki, nos ta mir'é, nos ta les'é, mi ruman. Te aki tambe, mi ta bai lesa tur e sitanan ei, ya mi por rònt af un be. Ok? Pero manera ta bis'é ta den un krísis e karakter ta wòrdu revelá. Ya mi por kana yega na e parti final aki. Mi ta bula un par di kos, ya no ta bira muchu largu. Ok? Anto, ok, ya. Mi djis ku esaki djis ariba ariba, segun mi ta kana finalisá. E ta mustra nos sabi den Mateo dies, tres te ku 36, Mateo 12, 47 te ku 50. E ta mustra nos ku pa Hesus eigenlijk su mama ku su rumannan ta esnan ku simplemente ta hasi boluntat di su Tata. Otherwise bo no ta mama, bo no ta ruman, bo no ta nada. Ta e boluntat e kos. Ok, anto ta bisa bo, ma ken ku ninga mi dilanti hende, esei mi tambe lo ninga dilanti mi Tata ku ta den shelu. No kere ku mi a bin pa trese pas riba mundu, mi no a bin pa trese pas sino spada. Awe, ora ku bo trese spada, hende ta bisa bo ta dividí iglesia, bo ta trese, ah, bo ta trese separashon. No, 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 ta e mensahe, e spada, mensahe, mensahe, spada, ta e mensahe di bèrdat ta e ta hala e hendenan di bèrdat huntu. I lógis e ta trese un separashon, no ku e mensahe ke tres'é, pasobra loke Dios ke ta hala nos huntu, pasobra el a resa pa unidat den Juan 17, pero no kualke unidat, sino unidat den spirit i bèrdat. Dus tur ku ta, el a bisa den Juan 10, sí, el a bisa, Mi karnénan lo skucha mi bos. Ta nifiká yori ku ora ku e spada drenta e kòrta, si bo ta karné, bo ta hala na banda di Hesus. Anto tur ku no ta karné ta hala djei a banda. Dus lógis ta bin un splitsing. Pero tabata mester sa i ami mester sa den kua grupo nos ta awe. Na mira dus awe mi ruman stimá segun nos ta kana yega nos ta mira kinanan bo por saka screenshot mi no ta bai les'é bo por saka screenshot a kinanan di e sitanan aki pa bo mira ku Juan no a bai ningun skol ta Dios mes a gui'el den e naturalesa e wilderness awor laga mi bisa esaki papiando di Juan. Piano di Juan, mi rumannan, mi djis bisa esaki. Bo sa un hende yega bisa mi, e di ku mi Steven wak, eigenlijk si bo tuma un stap asina aki, bo ta limita bo mes. Ok, limita mi mes den ki sentido? Ok, si. Bo ta limita bo mes paso kisas bo ta bai haña oportunidatnan pa drenta prediká den algun iglesia, pero ora nan wak bo dal e stap, anto nan ta bisa no, nan nan no ta bai invitá bo pa prediká mas. Anto mi mente da riba Juan den e desierto, anto pa bo mira eh, Dios a kohe Juan hink'é te den desierto. Na unda Dios hinka Juan? Te den desierto. Ok, dus leu for dje iglesianan. Pero, kora bon ta e obra no ta di hende, e ta di Dios. Anto ki Dios a hasi? El a move, Spiritu Santu a move riba kurason dje fariseonan ke miembronan di e liña regular di e iglesia normal grandi ei, ok, ku tur su diferente takinan, Dios a move riba e kurason di nan. Pasobra e ta bisa bo den Juan kapítulo tres ku e Spiritu ta manera un bientu, e ta move bai bin, bo no sa di unda e ta bai ni unda e ta bin. Anto el a move riba kurason dje hendenan, e hendenan a kuep kab'é pabou buska moda di bai desierto. Rai kaminda ta hasi kalor einan, einan nan a bai tende Juan. Awor dikon nan no a keda den nan iglesia ku erko, ok, ku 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 flat screen kologá nechi ku nan stul di felpa, dikon nan no a keda den? Pero nan a bai te den desierto bai skucha Juan kue e biahe. Ok, ven wak ke koki. Ai, telefòn a kuminsá papia su so. Ok, AI, bon. Dus, Te den desierto nan a bai skucha Juan. Anto esei a sende un lus ora ku Dios a bole trese kos na mi mente. Den otro palabra, Dios a bisa mi, No wòri ke konai, e konai ta den mi man e ta, Steven. No wòri ku ke konai, pasobra ami ta esun ku ta na kòntròl henter e kòki. Si ta den desierto bo ta bai, ei den lo mi bai ku bo. So tama manda bo. Ok, ayera nos a studia Martin Lutero capítulo ocho di Conflicto de los Siglos. Martin Lutero dilanti di e concilio. Enton bo sa ki ta bisa bo? Ora cu nan a excomunica Martin Lutero, scucha bon, ora nan a excomunica Martin Lutero, kita su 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 derechinan for di dje, Ok, hacié un vrije vogel cu tur hende por maté ora nan ye. Anto un homber mandá dor di Dios a cue sconde Martin Lutero den un so called Patmos. Anto ora cu nan a scondé ei den, bo sa ke ta bisa bo? Den e caminda solitario ei, ei den Martin Lutero ta tin mas influencia cu ora e ta eifó. So Dios a sòru pa e skritonan plama tur kaminda den e solitario ku e ta ei, e hendenan ta bisa, Bon, Martin Lutero no ta morto, pero awor nan ta mira e skritonan ta bin ketu bai di Martin Lutero plama rònt pais. Nan mir'é? Ta p'esei Hesus a bisa, Mata, mata e tèmpel aki, i den tres dia lo mi lant'é. Anto ora el a lanta, el a lanta ku un multitut di hende bai kuné. Ke men, no, bo mi por kohe hopi ehèmpel mas, pa bo komprondé awe, no tene miedu. Un kos, sigui Kristu sí, i su bèrdat. Pero si bo ta den Hesus, bo tin tur kos. Bo ta right, on track. Juan Bautista, den desierto, Tur hende ta bin skuch'é. Wak e? Wak e ta bisa? In the natural order of things, ke men, den e e forma natural ke kon nan ta bai, the son of Zecharias would have been educated for the priesthood. Dus e mester a volg e e e e liña regular. But the training of the rabbinical school would have unfitted him for his work. Straño! Dus si el a bai e kos den un forma regular e koe lo no a funshoná. But God did not, esaki ta Elena White, Desire of Ages, God did not send him to the teachers of theology to learn how to interpret the scriptures. He called him na unda? To the desert, that he might learn from nature and nature's God. Stop, stop, stop ruman. Te debe sigui bis'é aki. Mi ta bai lesa tur. Saka su screenshot. Saka su screenshot, bo ta les'é, mi ta bai djis ku e teksto. Oké, so mi ke tende ruman, e, e, mi tende ruman largo na. Oké, laat me wak. Laat me wak rápido aki. Wak e ta sigui bisa. Miéntras ku esakinan tabata kana bai, Hesus a kuminsá papia ku e multitutnan tokante di Juan, Ta kiko boso a sali bai wak den desierto? Skucha bon, Ta un richi sakudí dor e bientu? Wak awor. Anto anto Jerusalèm i henter Judea, wak awor, i henter e distrikto rònt Jordan tabata sali bai serka dje. Rumannan, skucha bon, keme e hòmbernan aki tabata bandoná tèmpel bai pasa ban di saserdote, kumind'é sigui bai, bai skucha Juan te den desierto. Jerusalèm, Henter Judea, henter distrikto di Jordan tabata sali, nan tabata sali, ah, sali, éksodo, sali bai serka Juan, i nan tabata wòrdu batisá pa kolmo riba dje. Ku e rabia, nan pone nan rabia mes mes. Kon bo por boutisá segun un hòmber ku no tin su, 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 su kredensialnan? Nos no ta rekonosé ta e solamente Priester John ku Priester Makai ku Priester Prudencia ta nan ta e esnan ku ta enkargá ku nos ta rekonosé, ok, pero no, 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 e Skritura ta bisa nos nan a bai boutisá seke esnan in seke Juan ku no tabata rekonosé. Ta seka dje nan a bai. Fofelu a pasa e saserdotenan bai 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 boutisá seka un hòmber ku no tin kredensial di mundu, pero di shelu si. Tremendo, no? Ma ora ku el a mira hopi fariseo ta bin, imaginá bo, i saduseo ta bin pa wòrdu boutisá. Mi no tin no di sigui les'é mas. Rumannan por mira Juan, Isaías 55, 8, Pasobra mi pensamentunan, ke ta bisa? No ta boso pensament. Dios su forma i traha rumannan skucha bon awe, no te ko ku no tin pensai. Su kamindanan no ta di nos, nos nos no ta komprondé Dios su forma di traha. Nan no a komprondé, nos tampoko. A mir'é? Awor lami wak. Sí. Mi ta kere, mi ta kere, mi ta kere, mi ta kere. Laat mi sera aki nan, bo sa? Jammer si, mi falta un pida chikí, pero mi ke... No, mi falta hopi. No, mi falta hopi. Laat mi sera e tòg. Mi Lòs e, falta... lòs e, bròder. Sí. Nami, nami, nami dies minuut mas pa nos sera. Bon? Ok. Wak e, wak e sita aki, hopi importante. Den konekshon ku Isaías 55, 8, wak e, ta bisa, are aroused to a sense of their duty, they will not recognize the work of God. Ken? E lidernan? Skucha bon, Testimonio, so wak e buki, eh? Wak kua buki mi ta lesa hoy dje. Testimonio para to ministers and gospel workers. Testimonio para ministro i obrero evangéliko. Skucha bon. Are aroused to a sense of their duty. Wak awo. They will not recognize the work of God when the loud cry of the third angel shall be heard. Ok, laat mi bis'é. Dus la nan lo no rekonosé e obra di Dios. Wak bon, wak. Si ta mi obra, si ta obra di Sherwin, si ta obra di hermana Carla, si ta obra di hermana Dalis, ainda Bijbel ta bisa, ya. Sherwin por ta robes, Dalis por ta robes, Carla tambe por ta robes, hende ta, Steven tambe, hende ta. Ok, pero bo, bo por mal comprende nos trabou y nos por ta fout, ah, como hende. Pero, si nan no ta reconoce e obra di Dios, esey si ta algo erg. Pasobra nos tur ta bisa sibidó y Dios nos ta, cristian nos ta, Pero e ora ku e obra di Dios bin mes, nos no ta rekonosé. Dus e kos ta serio. Anto e ta bisa asinki, When light goes forth to lighten the earth, dus ora ku e lus bai dilanti pa lus e mundu, instead of coming upon the help of the Lord, dus en bes si nan bin pa yuda den e obra di Dios, they will want to bind about his work to meet their narrow ideas. Bo mir'é? Dus nan ke wanta e obra, pa e obra mester bai segun nan ta pensa ke ko tin ku bai, segun nan ideanan smal. Anto wak ta bisa, Let me tell you, hermano White vervelo, guiá pa Spiritu Santu. Wak kon e ta pone. Let me tell you, na parti bèrdè mi ta, that the Lord will work in the last work in a manner, skucha bon, ku Dios lo traha den último obra aki, di un manera out of the common order, ke men fuera di lo komun, di kosnan, and in a way that will be contrary to any human planning. Stop. Nos mira, mi ruman, Dios bai traha un momento bisa mi va, bo pone ku un krítiko. Bisa Steven, ta berdat. Lo kual ku ta berdat. Pero kore no, e kuida tene loud cry, anto aki, Steven, aki, ban kuminsá regla, kiko, torno, bolbe, aki, ainda no ta loud cry. Ruman, kore malesa, woi ku e shaking, ya ta tumando lugá. Anto, e shaking tin di aber ku tambe e seyo. Anto, e seyo final tin di aber ku su fe ku nos bai sea ku Spiritu Santu. Pa kana bai e seyo final ku Revelashon 7:3 ta pa i Revelashon 4, versíkulo 1. Dus e ta kana i bai nan, ta steps nan pa bai nan. Pero e enemigu ta bisa, no, ainda no. Nos tin ku warda lei dominikal. Ma laga mi bisa, ruman bai di. E ta bisa asina the Sunday law is now making its way in darkness. Ke men, laga mi ripití. The Sunday law is now making its way in darkness. E, ruman bai bisa ku e ta aktivo i e ta obrando, pero den skuridat. Eigenlijk awor ku nos ta mirando den klaridat kaba. Mira? Ke men di e no ta leu, e ta e e ta simplemente Dios ta wardando ami ku bo bin bei. Wake up. Ku nos wowonan habri i nos bira nos kara na dje entregá sin reserva. Ta kos e ta wardando pa su karakter por manifestá den nos. Ke men e no ta mará na un fecha, mi ruman. Laga no gaña nos. Ku nos tin bai warda un kos sosodé pa nos aktivá. E aktivá e ta awe. Ok? Diabel ke warda nos aktivá e lei dominikal pasa kaba. Nos tur a kai afó. Pero wak. Dus Dios ta bai traha out of order. Okay? There will be those among us, okay, esnan meimei di nos, who will always want to control the work of God. Bo no mira kiko ta pasando awe, mi ruman stimá? Ku hende ke kontrolá e obra, no, bon, bai ainda, no, ainda no, no, otro siman, otro aña, no, warda un ratu, kiko kiko, nan ke kontrolá e obra. E ta bisa to dictate even what movements shall be made when the work goes forward under the direction of the angel. Ke men nan ke dirigí angel tambe, who joins the third angels in the message to be given to the world. Wak awor. God will use ways and means by which it will be seen that he is taking the reign of his in his own hand. Ah? Anto wak e parti yellow. The workers will be surprised by the simple means that he, ke men Dios, will use to bring about an perfect about and perfect his work of righteousness. Mi no tin di sigui esei sobrá. Pero komprondé, ah, mi ruman stimá, Dios ta besi aki. E mester di ami i abo pa ta fiel. Kos so. E mester di ami i abo pa entregá. E kos so. E koki Dios ta bai terminá op. No ta konferensia general. No ta Elton Collar ta babinha bou bisa ei tin ku nos kuminsá prepará pa loud cry. Sunday law ta na kaminda, tur iglesia nan kuminsá hasi orashon, ah, siman di orashon, kiko ki no ta no e no ta bin nan. Karta no ta babinha bou. Ta ami ku bo tin ku entregá, someté na Jesus. Anto, bo e ta bisa bo, ruman bai bisa bo. Don, e ta bisa bo, ora ku nos ta verwacht ku henter e iglesia ta bai revivá. Bo ke ruman bai di? E tempu ei nunka lo yega. Es mas, el a añadí, ni sikiera un den 20 ta kla. Ke mi ruman stimá sabi ku nos kada un tin ku tene duru na e bula esakinan, debe pasa esakinan, nos por yega. Ok, esaki lo mi kuenan den otro estudio. Ok, e práktika di Roma entre nos. Ok, nos ta bai kue den otro estudio. Ami djis kue pidi ki so. The saying, e ta bisa, te abou, The voice of the people is the voice of God is one of Satan's lies. The carnal mind is enmity against God. Ok? Dus den otro palabra, hopi bia nos ta bisa e bos di e mayoria ta e bos di Dios, hermano bai di, ah ah, esei ta un engaño dje enemigo. Ok? Ta e minoria semper, semper ta e minoria ta tin rason y no e mayoria. Ok, dus la mi bula esakinan. Anto la mi lesa si esaki. E ta bisa the necessity, no, sorry, e nesesidat di mas grandi di mundu awe ta kiko? Hende ku no por wòrdu bendí ni kumprá, hende ku ta sinsero i honra loke ta ta e mas íntimo di nan alma, hende ku no tin miedu di duna piká na e nòmber ku e ta korespondé na dje, hende ku su konsenshi ta asina leal na deber manera e kompas ta na e polo, hende ku ta keda na banda di kiko? Hustisia, maske shelu kai. Awe mi por ta un dje hendenan ei? Abo por ta un dje hendenan ei? Ken mi ta awe? Anto p'esei e título dje tema ta Churchianity versus Christianity, unda e sefta ta tuma lugá. I awe nos a mira ku hermano bai ta bisa, Churchianity is doing much harm to Christianity. Dikon? So Churchianity ta gewoon followersnan. Nan ta yama nan mes Adventista di shete dia, pero nan no ta, manera Hesus a bisa, nan ta fake, pero nan ta hasiendo hopi, hopi, hopi daño na cristianismo berdadero. Ok? Na e berdadero Adventistanan. E Adventistanan nominal ta hasi daño na e Adventistanan real. A mir'é, mi no por bai lesa tur ku bo, pero sabi ke ta pará skibí sí, anto mi ta sera ku esaki. Romano ocho 31 ta bisa, Kiko nos lo bisa di e kosnan aki anto? Si Dios ta pa nos, skucha bon, ken por ta kontra nos awe? Si Dios ta ku nos, ken por ta kontra nos? Mi rumannan stimá, esaki ta e teksto ku nos tin bai kuné den mente. Si Dios ta ku nos, ken por ta kontra nos awe? Di ki nos por tin miedu awe? Hamber, persekushon, spada? Romano kapítulo ocho, Di ken mi por tin miedu awe? Enton awe nos por papia yen ko, pero nos mester tene na Kristu pasobra di mañana nos no sa. Lutero a a para, pero un dado momento e tambe a tembla den final, pero el a sklama na Dios i Dios a fortales'é kompletamente. Mi ruman stimá, laga nos tene duru na Kristu. Nos ta yegando final aki, final djis aki den e mundu aki. Skohe na kua banda bo ke ta awe, banda di Hesus òf banda dje enemigu. Banda di Hesus ta entregá kompletu, tene na su bèrdat, anke shelu bini abou, i banda dje enemigu ta e banda liberal, e banda fásil, e banda ku tur hende ta skohe, e banda ku ta mas plasentero, e banda ku no tin sakrifisio den dje, e banda ku mas popular, e banda ku no tin mester hasi nada. P'esei di hanchu t'e kaminda ku ta hiba na pèrdishon, pero smal t'e kaminda eigenlik ku lo hiba na salbashon. Laga nos resa. Tata di amor, awe mainta, mèrdia, Señor, nos ta yama Bo danki pa e mensahe ku abo a bin ta guia, Señor. Tata di amor, laga ku e rumannan komprondé tur esan ku lo bai skuch'é despues. Ku e mensahe aki, Señor, ta ku abo ke salba hende alsnog. Ainda, Señor, bo amor, bo man ta ekstendé pa salba tur e pekadónan den Sion. Señor, ku kada un di nos i mi tambe inkluí awe, Bo ke salba kada un di nos i prepará nos di un forma bon prepará pa topa ku Kristu. Ta p'esei, Señor, e mensahe no por bai flou. E zonido, Señor, mester bai manera mester ta i laga e rumannan komprondé, Señor, ku e kos por ta skèrpi. Bo ta heridá sí, pero pa kura. Heridá sí, pero pa sana. No heridá pa mata. Esei ta abo, Señor, nos, nos sirujano, nos Salbador i Señor. Danki, Tata Santu, pa bo amor atraves di bo mensahe. Nos ta pidi un bendishon pa kada kas, kada ruman, kada persona ku a tune in awe, Tata. Nos ta pidi, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus. Amen i amen. Amen. Ok. Amen. Amen. Yes. Amen.